Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, mari sibenaken perpulungenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 463, ras-ras kita ngendekenca ibenai musik. Siendeken kari telu kali si mehuli-huli. Kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh, si dat mekemenangen. Kita enggo menang. Kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh, si dat mekemenangen. Kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh, si dat mekemenangen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina toto, toto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Dibata, sebab i bas berngi enda pe iberekenNdu denga kesempaten man kami, pulung kami kerina anak-anakNdu i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak, e me guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Tek kami, Tuhan, maka i bas berngi enda pe Kam hadir ku tengah-tengah kegeluhen kami, mereken gegeh ras kemalemen ate man kami. Tek kami maka kataNdu si ialoken kami pe bas berngi enda, si niisehken anak kekelengenNdu kemahenNdu Samuel Barus. Tek kami, Bapa, maka keleng ate Tuhan nemani anakNdu enda i bas ia nehken kataNdu, bage pe man kami kerina anak-anakNdu i bas megikenca, tambahiNdu gegeh man kami. Terpuji Kam, Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas berngi enda, perpulungen jabu-jabunta ibabai anak kekelengenta, e me kemahen Tuhan, si tergelar Samuel Barus. Anak kekelengenta enda rikutken kebutuhen GBKP Runggun Tambun, guna banci tempatken i daerah Cirebon, maka erpalasken keputusen sidang runggun, maka sipindo me sada tendaka ku Moderamen, guna banci nampati kita ku daerah Cirebon, janah i bas sada bulan si lewat, tepatna awal Maret, enggo ipedarat Moderamen SK-na, Janah enggo sialoken SK, tapi erkiteken situasi negaranta, e me pandemi 19, tapi virus corona, erbanca maka anak kekelengenta enda tetap denga tading i bas rumahta. Jadi Samuel Barus enggo lebih kurang, bahkan enggo lebih sada bulan tading bas rumahta, janah langa denga terendesken kita ku Cirebon erkiteken situasi enda. Jadi ia me mabai kita berngi enda, e menehken Kata Dibata. Ngarap kami maka i bas berngi enda pe tutus ateta megiken Kata Dibata, janah tek kami maka Kata Dibata si nehsehken anak kekelengenta enda banci mpegegehi kinitekenta kerina. E maka man bandu kam anak kekelengen kami, kemahen Tuhan Samuel Barus, maka ibabaindu me Kata Dibata, berngi enda kam nehken Kata Dibata man banta kerina, e me i bas perpulungen jabu-jabu. Tuhan nemani kam, Tuhan masu-masu kam, Tuhan mereken gegeh man bandu. E maka enggo banci babaindu kita ku bas toto, kenca bage sehkenndu Kata Dibata man banta kerina. Bujur. Bujur i bas kesempaten enda, sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari kita radu ras ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten wari enda, banci denga kami pulung ras keluarga kami, tengah-tengah jabu kami, guna megiken KataNdu, Tuhan. Pakeken kemahenNdu si nehken KataNdu, Tuhan, gelah banci jadi pergegeh man kerina perpulungenNdu, janah banci pe kami ngelakoken kai si enggo ikatakenndu man kami arah KataNdu i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu perpulungen kami kerina i ja pe ringan i bas paksa enda, Tuhan, i bas i ja situasi kondisi si sangana ialami kami, Tuhan tetap si mereken gegeh, Tuhan mereken hikmat i bas kami megiken KataNdu. Bujur Tuhan, enda pertoton kami i bas AnakNdu Yesus Kristus kami nguruk. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, wari enda kita ibabai ku bas teksta Kolose 3. Bahan PJJ-ta wari enda e me Kolose 3 ayat 1 seh 4. Kolose 3 ayat 1 seh 4. Iogeken kami jenda nari, bagenda nina Kata Dibata. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. E maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la idah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus. Janah asum Ia teridah pagi, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa. Enda me Kata Dibata si seh man kita wari enda. Mejuah-juah ikataken kami i jenda nari man kerina perpulungen Tuhan, terkhusus perpulungen Tuhan GBKP Runggun Tambun, banci kita bertatap muka arah online i bas wari enda. Mungkin tersungkun-sungkun kam, tapi ndai enggo akap kami terang enggo ijelasken pendetata, mama kami Pendeta Abel Sembiring, kerna tugas pelayananku i tengah-tengah runggunta enda, e me sebagai tenaga detase i Runggun Cirebon. Bapa nande turang ras senina, perpulungen si nikelengi Tuhan, adi lit salah sada pemere, ntah pe banci kataken hadiah, si ibereken man banta bas paksa enda. Ntah pe mungkin i bas pengalamenta lit mungkin erbage-erbage pengalaman si erbanca kita meriah, si istimewa kal. Uga nge pengejapenta. Adi lit hal si enggo idam-idamken kita, si isura-suraken kita enggo ndekah, ibereken man banta. Tentu enda me jadi hal istimewa man banta. Seharusna, adi istimewa kal hadiah enda man banta, tentu hadiah enda sikelengi, janah sijaga alu kesangun pengasupenta. Penungkunen ngasup nge kita menjaga keistimewaan hadiah enda. Sebab, adi reh goda-godaan si deban, banci saja keistimewaan hadiah enda bene i bas kita nari, janah lanai siergai aminna siidah denga hadiah enda ras kita. Enda me sada perumpamaan si mungkin rusur terjadi i bas kegeluhenta. Dibata enggo mereken hadiah si istimewa man banta, tapi banci jadi erkiteken perbeben ras hal si debanna i tengah-tengah kegeluhenta, kita lanai ngidah keistimewaan enda. Kita lanai ngidah lias ate Dibata man banta. E maka teksta i bas wari enda mulihi mpersingeti kita guna ngidah ras fokus nandangi pemere Dibata si istimewa man banta seh paksa genduari. Tentu misalna adi lit ibereken hadiah man banta mungkin sada pulpen, tapi si mereken enda kalau Permata orang yang istimewa lah dibilang. Pulpen. Ini hal istimewa bagi kita, karena orang yang memberikannya istimewa juga. Tapi di kemudian hari, pulpen ini bisa menjadi tidak istimewa lagi. Karena mungkin berbagai, mungkin ada pulpen yang lebih mahal. Mungkin ada orang yang lebih spesial lagi. Jadi, enda me mungkin refleksi pemenata, uga kita menghargai pemere Dibata si istimewa man banta. Sebab i bas temata wari enda e me ipekeke ras Kristus. Akap kami teksta wari enda mabai kita gelah ngidah uga Dibata mereken hadiah si istimewa man banta, e me ipekeke ras Kristus. Ipekeke Dibata ras Kristus, ertina kegeluhenta enggo ibebasken Dibata i bas tuntuten-tuntuten si harusna jadi hukumen erkiteken dosa-dosanta si enggo ilakuken kita, janah si enggo iturunken nai-nai nari i bas nenek moyangta nari. Jadi ipekeke, adi nin i bas terjemahan aslina i jenda, e me ipekeke secara bersamaan. Ntah pe seri kita ras Jesus ipekeke Dibata. Ipekeke Dibata ras Kristus ncidahken uga keleng ate Dibata man banta, janah enggo ibahan Dibata sada tanda si istimewa man banta sebagai manusia, e me atan kita ipekeke Dibata ras Kristus i bas kematenNa nari erkiteken dosanta. Adi i bas Kolose 2 ayat 13 seh 14, jelas ikataken i je, "Nai mate pertendinndu erkiteken dosa-dosandu, dingen erkiteken kam lenga isunatken, e me la ngikutken perentah-perentah Dibata, tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kam ras Kristus. Kerina dosa-dosandu enggo ialemi Dibata. ImasapkenNa surat utang si isina, e maka perentah si nuntut kita alu makuken surat utang e ku kayu persilang. Isasapken Dibata kerina tuntuten-tuntutenNa man banta." Tentu enda merupakan hal si istimewa man banta. Mungkin sedekah enda labo si alami. Contohna misalna, i bas kegeluhenta tep-tep wari kita sehat. Banci kita ku ja ku je, tapi genduari i bas paksa virus pandemi COVID-19 enda, gundari maka sieteh uga berhargana kesehatan enda. Uga istimewana kesehatan enda. Tapi mungkin dung kari pandemi enda, apakah mungkin kesehatan ini masih bisa kita lihat istimewa? Atau mungkin kita lupa karena keinginan daging kita? Karena kita menuruti daging kita. I bas Kolose 2 ndai, ayat si 13 seh 14, ijelasken i je kerna perkuah ate Dibata man banta janah enggo idungina kerina tuntutenna man banta. Harus me kita nggeluh i bas Kristus, janah Kristus pe harus nggeluh i bas dirinta. Jadi adi kita enggo ipekeke ras Kristus, enggo ipekeke Dibata kita ras Kristus, maka kita pe harus nggeluh i bas Kristus. Janah labo e ngenca, Kristus e pe nggeluh i bas dirinta. Em ikataken Johanes 15 ayat 5. Uga maka kita banci ngasup ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, adi enggo Kristus e lit i bas dirinta. Jadi adi enggo sialoken Kristus ku bas kegeluhenta, maka kinitekenta nandangi Dibata lanai erpalasken undang-undang, ntah pe aturan-aturan moral secara sosial, tapi erpalasken penandaita nandangi Kristus. Pengenalan kita akan Kristus adalah pondasi kita melakukan apa yang berkenan di hati Tuhan. Bukan lagi tuntutan oleh tuntutan moral, norma-norma agama, tapi karena kita sungguh-sungguh mengenal Kristus, maka kita melakukan apa yang baik di mata Tuhan. Kita melakukan segala apa yang baik di mata manusia, apa yang baik di mata Tuhan, itu semuanya karena kita telah mengenal Kristus. Banci bandingkenndu i bas Filipi 3 kari ayat 10. Misalna kita mereken ntah pe mengorbanken waktuta sentisik i bas kesibukenta nari guna nandai Kristus, alu ngantusi kataNa janah bages i bas ngukuri kataNa e. Kita ngelakoken hal enda lanai erpalasken tuntuten ntah pe rutinitas agama, tapi erpalasken nandai Kristus si enggo mereken kengasupen man banta guna nggeluh i bas ndarami erta-erta Surga. Adi kita enggo nggeluh ersada ras Kristus, adi nina kin Kolose 2 ayat 6, "Bagi enggo ialokenndu Kristus Jesus jadi Tuhanndu, nggeluhlah kam ersada ras Ia." Maka erta-erta Surga lanai sulit idahsa. Sebab kita enggo ersada ras Kristus, janah Kristus e kundul arah kemuhen Dibata, adi sinen ndai arah teksta. Enda me keistimewanta adi tetap setia nggeluh i bas Kristus. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. E maka, uga kin nina erta-erta Surga ras perkara-perkara doni enda? Adi i bas ayat 2 ndai nina, "Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda." Secara implisit, pesan Jesus i bas Injil Matius 6 ayat 33 tertuang i bas ayat 2 enda. Kerna kai si pentingna lebe i bas nandai Dibata. Secara otomatis, kalak si enggo nggeluh i bas Kristus pasti ndarami ras ndalanken kai si penting, e me si ngena ate Dibata. Ndalanken si ngena ate Dibata tentu banci mabai kita terus erlajar, janah erbagesna nandai Ia. Nggeluh i bas perkara-perkara doni enda memang labo gampang. Tapi Kristus si kundul arah kemuhen Dibata nandaken maka kita si enggo nggeluh i bas Kristus ikut muat bagin i bas keistimewan. Kundul arah kemuhen Dibata mereken gegeh man banta guna ngalaken perkara-perkara si hadir nerpa kita i tengah doni enda. Adi nina i bas Masmur 110 ayat 1, iogeken kami jenda nari. Bagenda nina kata Dibata i bas Masmur 110 ayat 1, nina Tuhan man Tuanku Raja, "Kundulken arah kemuhenKu, seh maka Kutamaken imbang-imbangNdu i teruh tapak-tapak daheNdu." Bage me kita, istimewana lebe-lebe Dibata. Kita enggo ipekeke ras Kristus, Janah Kristus enggo kundul i kemuhen Dibata. Janah kita pe enggo iataken hadir i je. E maka selanjutna i bas ayat 3, adi sioge i jenda, sebab kam enggo mate janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Uga kin maksudna terbuni ras Kristus i bas Dibata? Perpulungen si nina Tuhan, geluh si enggo ipekeke ras Kristus mereken jaminen man banta nandangi kuasa Dibata, guna njagai kita i tengah-tengah erbage situasi i doni enda. Terbuni i bas Dibata nandaken maka kita nggeluh i bas sura-sura Dibata. Jadi lanai kita nggeluh i bas sura-sura dagingta, ntah pe i bas sura-sura doni enda. Adi i bas Jesaya 49 ayat 2, i je igejapken maka keleng ate ras perlindungen Tuhan mereken pemahamen ras mereken gegeh gelah ula kita mbiar, sebab Tuhan nikapken kita guna jadi alatNa. Nggeluh terbuni ras Kristus berarti mengubah seluruh kegeluhenta, termasuk cara berpikirta, ntah pe paradigmata sedekah enda selaku kalak si erkiniteken. Enda me ertina nggeluh i bas sura-sura Dibata, tetap mengarahkan cara berpikirta nandangi kinirajan Dibata, sebab kita pasti erdalan i bas setiap rencana Tuhan. Aminna gia pandemi COVID-19 enda jadi perbeben man banta. I bas paksa enda, kita selaku kalak Kristen si enggo ipekeke Dibata ras Kristus, ngasup me kita ngidah sura-sura Dibata i bas setiap peristiwa si terjadi man banta paksa enda. Jadi nggeluh i bas sura-sura Dibata e nina, aminna melala pe perbebenta, aminna gia gundari la kita banci reh ku gereja. Tapi i bas peristiwa-peristiwa enda ngasup kita ngidah hal-hal si positif. Banci kita seharian bersama keluarga, banci kita berdiskusi bersama keluarga, mungkin sedekah enda labo sigejapken enda sada hal si penting. Tapi i bas situasi enda kita ibereken kesempaten guna lebih intens bersama keluarga. E me ningen adi kita nggeluh rikutken sura-sura Dibata, lanai lit sura-sura doni si banci mengganggu kita. Jadi kai pe sura-surata, e pasti enggo sesuai dengan pikiran Kristus. E maka ayat si terakhir, kegeluhenndu si tuhu-tuhu e maka Kristus, janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia, dingen dat bagin i bas kemulianNa. Adi kata kuncina banci idah kami jenda, asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia. Kegeluhenta la banci la ncidahken Kristus, sebab si nggeluh i bas kita e, e me Kristus. Adi kin kita enggo nggeluh ngaloken Kristus ndai. Jadi kai pe si terjadi, janah uga sikapta i bas ngalaken erbage-erbage perbeben, setiap tindakenta tentuna ncidahken cara pandang Kristus i bas geluhta. Ayat 4 enda pe menjelasken man banta maka kecibal geluh i bas paksa enda tentu dem i bas kekurangen, ntah pe keterbatasenta secara manusia. Tidak ada yang sanggup mengatasi situasi ini. Bahkan sekarang obat dari pandemi COVID-19 pun belum ditemukan. Inilah keterbatasan kita sebagai manusia. Ketidaksempurnaan kita sebagai manusia. Tidak ada yang sanggup menyelesaikan semua ini. Kita menjadi manusia, tetapi ada Kristus yang hidup dalam kita. I bas Kristus kita iatanken guna teridah ras Ia, janah ndatken bagin bas kemulianNa. Kita menjadi manusia sempurna i bas kekeken Kristus, janah Dibata enggo mekeke kita ras Kristus guna jadi manusia si mbaru si nggeluh i bas sura-surana. Jadi, genduari adi enggo kita ipekeke ninin ras Kristus, berarti bagaimanapun, apapun yang kita lakukan, semuanya sudah sesuai dengan apa yang dikehendaki Tuhan. Kai pe si nilakoken kerina enda me i bas sura-sura Dibata. Jadi, kai pe si ilakoken si ngena ate Dibata. Nggeluh i bas Kristus ningen berarti kita harus tetap hidup di dalam pancaran kasih Kristus yang terus selalu mengasihi kita seperti matahari yang tidak pernah lelah untuk menyinari. Adi erkawiten i bas subtemata, kepeken minggu enda e me minggu HUT KKR. I ja agi-agi kami KKR akan merayaken HUT, merayaken ulang tahun. Tapi di dalam situasi ini mungkin ada sedikit mungkin kerinduan kita untuk merayakan di gereja. Aminna pe bagenda situasi akap kami, man agi-agi kami KKR, tetaplah berpengharapan kepada Tuhan, tetap hidup di dalam Tuhan, karena kita sudah dibangkitkan bersama Yesus yang kita rayakan minggu kemarin. Ketika Yesus bangkit mengalahkan kematian, kita pun sudah ikut bangkit bersama Dia. Maka dari itu, di dalam HUT KKR minggu ini, kami berharap kita semua tidak kecewa akan keadaan kita, tetapi justru kita sudah memiliki cara pandang baru untuk merayakan kebahagiaan, untuk merayakan pertambahan umur KKR di tengah-tengah GBKP. Mungkin selama ini kita lebih diarahkan kepada perayaan yang mungkin potong kue, peniupan lilin. Tapi kali ini perayaan kita lebih kepada bagaimana anak KKR bisa sungguh-sungguh mengenal Tuhan bersama dengan keluarga. Jadi HUT KKR pada minggu ini dirayakan bersama dengan keluarga. Inilah keistimewaan kita pada saat ini. Jangan sampai keistimewaan ini kita lewatkan. Tetaplah kita terus menjaga diri kita bersama dengan Tuhan, karena Tuhan telah bangkit bersama kita dan telah mengalahkan segala kuasa-kuasa maut yang mau mencobai kita. Jadi enda me akap kami si jadi perenungenta i bas wari enda. Marilah kita nggeluh rikutken kai si ngena ate Dibata. Aminna situasita bagenda rupana, la bagi ukurta mon-mon mungkin kita i rumah, tapi mari kita mengubah paradigma cara berpikir kita. Mungkin kita boleh diajak untuk berdamai dengan diri sendiri, berdamai dengan keluarga, dan berdamai dengan Tuhan. Karena kematian Yesus Kristus Jumat Agung yang lalu sesungguhnya sudah memperdamaikan kita dengan Dia. Jadi Bapa nande turang senina, bujur ikataken kami, i bas iatenkenndu kami untuk kata Dibata enda, banci kari terbagesen idiskusikenndu i bas jabuta masing-masing. Bujur Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Mari radu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami Tuhan, erkiteken enggo seh kataNdu man kami, janah KesahNdulah si mereken hikmat man kami, guna ngangkai, guna ngukuri, mpebagesi setiap kai si enggo ikatakenndu, iperentahkenndu man kami, Tuhan. Jagai kami terus, Tuhan, i bas ngalaken setiap perbeben kami, gelah kami pe banci tuhu-tuhu tetap ngidah keistimewaan kami i lebe-lebeNdu si enggo ipekekendu kami ras Kristus, janah kami enggo banci ngelawan kematen, ngelawan maut, janah ngelawan kerina persoalan-persoalan i bas doni enda. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus si enggo reh man kami. Amin. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, gundari seh me kita ku bas persembahenta. Kita guna pepulung persembahenta, ibabai kita ku bas Kitab Ende-endenta nomor 281. tebus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la perdana. Sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas pustaka, sabap ndakai si pindo bas gelarNa. Si mbelin sekali nari kekelengen Yesus kempak manusia. Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la perdana. Sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas pustaka, sabap ndakai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Genduari seh me kita ku bas pertoton persembahen, sekaligus toto kita i bas pertoton syafaat. Mari ras kita kerina ertoto. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu si nisehken kemahenNdu, Samuel Barus, bekas pemasu-masun Tuhan, maka kata Dibata si enggo ialoken kami berngi enda, tuhu-tuhu banci mpelimbarui kami. KesahNdu si Badialah nuanken kataNdu ras petangkas kataNdu man kami, gelah la terjeng iangka tapi ngasup kami makekenca, maka kekeken Kristus, maka kami pe ikut keke ras Kristus. Tuhu-tuhu enda me keriahen kami, seh maka ialoken kami kegeluhen si rasa lalap. Ertoto kami gelah kerina jabu-jabu kami, Tuhan, pegegehiNdu kiniteken kami. Tetap kami ersada kerinana i bas Tuhan i tengah-tengah jabu kami, sada penggejapen kami kerna keleng ateNdu. Bage pe tentu bas paksa enda nterem anak-anakNdu i-PHK, nterem anak-anakNdu si biasana erbinaga, lanai erbinaga, biasana anak-anakNdu erbinaga tapi lanai nterem si reh si nukur. Kerina, Tuhan, erkiteken dampak virus corona enda, tapi tek kami maka Kam peliharaken kami kerinana alu erbage-bage cara i bas kegeluhen kami. Ertoto kami notoken piga-piga kekelengenNdu, kekelengen kami si kurang sehat daging kulana, e me kekelengenNdu Nora Pertua Emeritus Bapa Wawan Sembiring, bage pe kekelengenNdu Regina beru Sembiring, Oki Purba, Depa beru Ginting, Depi beru Sitepu, Bapa Alex, Bapa Torong, bage pe Karo Ulan. Kam si masu-masu kerina anakNdu enda, bage pe anak kekelengenNdu Nande Teja, si genduari pe tading i bas rumah sakit. Kerina Tuhan pasu-pasuNdu, sempurnakenndu kerina kesehatenna, janah tek kami keleng ate Tuhan nemani ras masu-masu ia kerina. Bage pe ertoto kami, gelah pasu-pasuNdu pemerintahan kami, kepala negara kami, presiden, wakil presiden, menteri, kepala daerah, bage pe TNI, Polri, ras kerina dokter, perawat, Tuhan, kerina si erdahin i bas rumah sakit, cleaning service, parkir, kerina Tuhan jaga kawalindu ia, Sabap kerinana enda ilakokenNa guna nehken penampat man kerina kami anak-anakNdu si enggo terjangkit virus, bage pe apakah ia enggo positif ntah pe negatif. Tek kami maka Kam si njaga kawali kerina keluargana. Bage pe moderamen GBKP, klasis-klasis ras runggun-runggun, kerina pandita-pandita, pertua diaken i bas GBKP tetap ipasu-pasuNdu. Bage pe teman-teman kami si la sada kiniteken kami pe tetap ipasu-pasuNdu, lingkungen kami kerinana Tuhan pasu-pasuNdu. Bujur Bapa, berngi enda pe berekenNdu kesempaten man kami nehken persembahen, tek kami persembahen enda pe bekas masu-masuNdu, nambahi keriahen gerejaNdu, bage pe nambahi gegeh gerejaNdu. Terpuji Kam Bapa, alemi Kam dosa kami, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami doni si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina, mejuah-juah, selamat malam man banta kerina. Tuhan masu-masu kita. Bujur. Salam sehat.